Kardom kadokave aphanta, pini video nangtum aphan vanpi lake isi kachepare ason lo, lasi non alam ke anuttin ajaka seme arve kejang lo, lasi ilitum kachere kenangsot, lasi anuttin ahem seme current do, non neli ladak screen along pipon ang, nangtum seme langpon bomnon, athe penang atum ke arve kejang ahut seme atum TV on ak lapen mobile ke-charge lapen pen ari chamsin seme son switch board di ke-bon dam, ke-on dam lason pen an klem. Lasi lason nangklem nangne, current ahormu lake komantu tong kephui ne chichinine, lasi kadokave korte ingjir seme kachini kenangsot. Athe current pu ahormu ke lake kacharli pu ahormu kali, thek pameka lapen kachini pameka si lake, mane use nangji current ahormu ke. Mane chini pinang si pu ketry pu ahormu kali, lasi lake eboi si nangke-short lo pute lake direct si thilo dia, lasi kadokave seme chere nangpo, athe non alam ke arve jang-o pusi arve jang ke di, unte phone charge nangne lapen TV ta lang nangne. Current ahormu thang puthak the, arthe along ta current ta kok ti. Lasi penang an itum Karbi Anglong seme current pen aphrang kedam dopiklo. Non pudetlo nang. Akehai pilo, Ruplin Diary seme alangli ko-an kethek seme current pen ajoksi kithi nanglo. Lapen alangli seme current ke chinipin pu kali, chini. Seme koson ne lason pu nangkoklo. Arve kejang ahut pen ajoksi lason son current on damlo, koson son ne masi non son pholoklo, alangli seme apran damjilo. Lasi non kadokave seme chini nangpo, arve kejang ahut sining kangder ahut ke di ilitum kadokave current off lap nai, lapen current ahormu on damde nai. Jongsi ilitum arve jang ahut seme ekdom TV on ang lapen mobile ke-charge si lapu keber pute koson mo kesung pholokpo, lasi pini video nangtum aphan vanpi lake isi kachere awareness lo, lasi nangtum labangso video seme un an share tha. Athe current pu ahormu ke phere me, lasi nangtum aphan pachini iklo laso video pen.